Хириял магӀарулал, иргадулаб дандчӀвай Дагъистаналъул халкъияй артистка Уммакулсум МухӀаммадова. Уммакулсум, байбихье цо дуца кида байбихьараб кечӀ-бакъаналде бицине. Гьеб суал хӀакъикъаталда дие кьола щибаб передачаялда. Но дие бищун бокьулеб суал бугин гьебил айз бегьула. Щайгурелъудал, гьеб суалалъе мустахӀикъаб чӀван къотӀараб жаваб бугелъул дир. ТӀоцес иргалда дица кечӀ ахӀизе байбихьараб заман битӀар бицани гьеб дидаго лъаларо. Дида росуцояз кинацаго ола, 3 сон барчӀо жо йикӀанила дун, жодоца ячизеги ячун, концерталде ячун яхалъ. Це машинаги рукӀинчӀо, це букӀана гӀадат, гьанчи гӀадин концертал рукӀинчӀо, рукӀана эстафета, рукӀана отчётный концертал жиб-жиб росдал, букӀана отчётный концертал районалса республикалде кьоли, хал росаца отчёт районалде кьоли. Гьедине период букӀана дида лъай-лъалехги дун гӀолохъанахъги. Гьединан эстафета кьезе уни, росдал отчёт районалде кьезе уни гьедине концертазда, гьедине гьитӀине чӀужу ячунанила дун, кечӀ ахӀизеги чан куплетица ахӀулев вукӀарил гьебги лъаларо дида битӀарайцанани, кьурдизеги. Гьеб кьурди битӀарайцан дида хадуги гъолдасан це дальше продолжать ун гьеб кьурдиялъул гьебги дида ракӀалда буго, росулъ цо цӀикӀкӀар чиясда данде лъура хасса кьурди йукӀана. Жодоца гьединан концерталдеги ячун бищун гьитӀинаяги лъудал хекко макьихунилан, тӀоцесе выступать гьайзеги тӀун, кьижизеги гьун, бильярдный столал рукӀуна гъойхала жиб-жиб клубалда, гъоркьеги жоги рехун хадну, тӀад жоги бан, жодоца дили кьижизе гьоланил жодор концерт лъугӀизегӀан. Гьединаго ячун, тӀайсун рокъойги ячунанилан. Гьанже цо гьадинаб жеги цо суал буго. Доб нужер гӀарани букӀараб Горянка илабураб бугинищха интернат? Женская школа. Детская школа. Гъоб дида рагӀун букӀана, 304-абилей йикӀун мун, росуларгоги йикӀун, гьебмехалъ цинги цо час абун бугила, гьеб булбул хӀинчӀ бугила, гьейги йосичӀунила лъицайилан, щилан нужеца росу букӀараб щайилан? БукӀана. На самом деле гьединан букӀана эб. 300 чиясего рубакӀун инчӀо. Гьеб киназдаго цӀар рагӀара Дагъистаналдаги, Дагъистан тукъватӀиги цӀар рагӀара школа букӀана гьеб гӀарани буги ясазул гьоркьохъеб школа, Горянка цӀарги букӀана гьелда. Гьени цӀализе рачӀуна цӀакъ гӀемер ясал, нилъер Дагъистаналсаго камур ясал рукӀунароан. Нижерги классалда, 78-й годалъ лъугӀана ниж, нижерги классалда рукӀана тӀоцебе 37 яс. Хаду школа лъугӀулехалъ, нижер классалда хутӀана 27, 28, 30, 32, гьедин количество ясазул. Гьени росулъ, дирго росулъ, хини росулъ ункъо классги лъугӀун, щуал классалда гьени школалде арахалъ, гьени на самом деле цо дагь кватӀун гӀаги ратилха ниж аскӀов акӀугилан, цо дагь эдинанги хутӀунатила, нижеда она директоралъ бакӀичӀили нужее ани школалда, нижер росулъа ункъго яс нижер ана аскӀовги бакьайчӀи школалда цӀализе. Гьени кӀиго моцӀалъ цӀализеги цӀалун, дида цадахъ руги ясалги гьени тун, дида хаду чиги вачӀун, ругьелги бачӀун, дун ана гьени школалде ахӀун, ну, дида лъаликӀун дун щиз ахӀулигали, дуе школалде щварахъ дида директоралъ она, мун кколила 304-йли, мун йосулигил гьани, щайгурелъул дуца кечӀ ахӀулелъудал. Ну, гьениб букӀан кутакалда цебе тӀуро художественная самодеятельность, гьениб букӀан кутакалда цебе тӀуро спорт. Гьединанго кечӀ ахӀи гуронаниги, дица цӀакъ гӀемер санацайин школалда цӀалулел гӀанзаналъ хӀана волейбол, гӀемер чемпионаталда, соревнованиялда гӀахьаллъана, чемпионат Республики Дагестан. Ну, гьединго концертаздаги гӀахьаллъанаха, киси-кивал смотраздаги, фестиваладаги. Гьанже гьеб кечӀ, гьениб ахӀараб кечӀ ахӀизе кӀозе бугищ дуда? Вал, кӀолха, щай кӀолар. ВатӀан мун бокьизе тӀоцебе дида, лъицадай малъараб гьаб дуниялалда? ВатӀан мун бокьизе тӀоцебе дида, лъицадай малъараб гьаб дуниялалда, лъица абадиялъ унареб хӀалалъ, дир хӀасратаб рекӀелъ бикӀараб дур цӀар? Лъица абадиялъ Дуниялъ унареб хӀалалъ, дир хӀасратаб рекӀелъ бикӀараб дур цӀар. ТӀоцебе ихидалил хабалги босун, рохалил чапарлъун мугӀрузде щвараб. ТӀоцебе ихидалил хабалги босун, рохалил чапарлъун мугӀрузде щвараб. Мукъуралда сверун маржанал рараб, милъир щоялъищ гьеб дида малъараб? Мукъуралда сверун маржанал рараб, милъир щоялъищ гьеб дида малъараб? Мукъуцун цоги суал буго гьадинаб. Гьаб букӀуна нужер культуралъул хӀалбахъабизе кьолеб шапакъаталилан абун, мун разияб хӀал бугищ? Кьураб тараб, дида уже народный мун ятаниги, цоги бугищ гьединал кьурал шапакъат? БитӀараб бицанани, дун рази гьечӀилан дида айз кӀоларо, щайгурелъул гьаб жакъа къолде щвезегӀан, кинаб заслуга букӀунеб батаниги, кинаб звание букӀунеб ятаниги, дие гьеб щвечӀеб званиеги хутӀичӀо, я лауреатлъиги, я заслуженныйги, народныйги, гьелни концерталде рачӀинеги рачӀун, гъоб букӀана 13-абилеб сон, 2013 годха. Гьенир рачӀине рачӀун представительзе нилъер Министерство культуралъулгун гьени гьез гьеб званиеги, кинав халкъалда цее ун гьеб народный звание кьунилан. Ну, азарго баркал кьола дица нижерго районалъул руководстволъе кьола, министерстволъул хӀалтӀухъабазе кьола, цогида кинаб конкурсазда гӀахьаллъаниги, гьенисаги цони нухалъ ракӀ бакъван яги ракӀ бекун яги мекъа-тӀекъа жо гьунилан цони нухалъ тӀаруссинчӀо, шапакъаталги щвана, званиялги щвана. Аллагьас гьаб жакъа къолдеха дир дун яхараб даражалде гьединан, по заслугам жив-жив чи вахаги, жив-жив чиясе щваги, но только по заслугам. Бичун босун гуриха. БичӀчӀана. Гьа, гьанже кидаго кьолеб суал буго дица бокьарав чиясе. А фонограммали абураб жоялъул гьудуллъи кколищ? Фонограмма, МухӀаммад, жакъа къол жай нилъер Дагъистанал бищун цее тӀур жоха эб. Бищун модалда ой жо буго. Фонограммалъ, конечно, гӀемер чи кваназула, гӀемер чиясе гъолдасан хайир буго, чанго студиял руго нилъер Дагъистаналда, гьединго чанго аранжировщикал руго нилъер Дагъистаналда. ХӀакъикъаталда дида единственный гьеб фонограммалдаса рихараб жо дие гӀурмиялъ букӀинчӀо. Но нилъер бугоха цо берцинаб фраза: «Человек должен жить со временем». Ну, нилъ заманалда рекъон жить гьой ругеяхалъ, на самом деле гьеб гьабичӀого гӀезеги гӀечӀо, но жакъа къолда жаниги дица кинаб букӀани къимат кьолеб жоги гьеб гуро, дие бокьулеб жоги гьеб гуро, бокьаниги бокьичӀониги, гьайзе ккана гъо по обстоятельствам, гьавна, гьереси бицинаро, фонограммаги буго, живойги буго, берталъ ахӀиз ккола, щайгурелъул берталъ батӀи-батӀи музыканталгун цадахъ берталъе ккарахалъ, гьеб лъине секрет гуро, нилъеца рахъун цего ахӀулевги бакъан бокьар музыкантас нилъее гьеб бачунаро, бакъан бачани тональность мекъи босула, тональность битӀун босанани бакъан мекъи ячуна, бокьар музыкант гьабсагӀаталъ гьаб жакъа къол жани босун инструментгун, баянгун, хъумузгун тӀамиха, гьеб бокьараб халкъи бакъан, гьев чан музыкантас битӀун гьеб бакъан рагӀа-ратӀлъан щиб бачунели. Гьединиса гьайчӀого рес гьечӀолъиялъ, гьонха гьеб фонограмма дицаги, может, дица гӀадин цоги-цогиял гратил эдинан по обстоятельствам гьайз ккара. Но гьеб фонограмма жакъа къолда жани Дагъистаналда гьеб фонограмма къотӀине гьонани, дида ракӀчӀун айзе кӀола, нилъер гьаб бакӀалда сценалда, кӀуди сценалда хутӀула килщитӀ рикӀкӀине чи. БитӀараб буго. Щайгурелъул голос гьечӀи чиясги фонограммалда гъоркь ахӀула, слух гьечӀи чиясги ахӀула, гьеб къваригӀине къваригӀунаро, рагӀайгицин рекӀехъебгицин лъазе кколаро. Гьелъ, ну, дица, дир хӀисабалда, дица къимат кьолха гьадиниса, дун ватаниги, цойги ватананиги, творческий хӀалтӀухъан вукӀин ккела, кинабго рахъалъ развитыйги, слухги буги, бичӀчӀизеги бичӀчӀули, талантги буги чи, на самом деле гьев чи рикӀкӀун дица творческий чилъун, гьев чи дица кутакалда уважатги гьола, гьезие къиматги кьола, но гӀарацалъе гӀолон, лишь бы заработать деньгийилан гьеб цельги жододо цейилъун, лишь бы популярность букӀинилан, модный-модный ретӀелги ретӀун, фонограммайги гьун, слух гури, махщел гури чи цеги вахъун ккечӀ ахӀи, гьеб жо дица къимат кьол жо гуро. Цоги вопрос. Хъизан-лъимал чан? Хъизан-лъималги, Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагь. Лъабго лъимал руго, цо ясги, кӀиго васги, гьелги тӀурар руго. Микьго внука-внучкайги руго. Гьездаса кутакалда рохула ниж. Гьеб буго нилъер гӀадамасул кӀиабилеб круг гӀумруялда жани, тӀоцесеб круг нилъерго лъимал, кӀиабилеб круг лъималазул лъимал. Гьеб буго нилъер бечелъи, гьеб буго нилъер талихӀ, гьеб буго нилъер рохел гӀумруялда жани. Гьадинабги суал кьезе буго дица дуе. Цо-цо чи вукӀуна, жинцаго кечӀги ахӀулев, жинцаго жиндего кучӀдулги хъвалев. Гьединаб махщел гьечӀи духъ? БитӀарай цани дица хъвала рагӀи. КучӀдулги хъвала дица. Дуе ани къватӀи бахъара, тӀехь къватӀи биччара, гьедин доб жоги гьечӀо, но жакъа къо жани брошюрка бахъулеб бугони, дир гьелъие гӀуро рагӀиги руго, материалги буго. Но хӀакъикъаталда, на самом деле, дир гӀемериси букӀунаха цо дагьа, ну, рокьиялдаса, лирикалдаса цӀикӀкӀун цо дагьа цо трагический гьалагъадина тема букӀунаха дир. Ну, гъоб цӀикӀкӀун рекӀелъе бортулаха дир битӀарайцани. Гьабураб цо кечӀ ахӀизе рес буги? БукӀинароша. Ассалам гӀалайкум, хириял гьалабал, лъишарал гьоболлъухъаб свериялале, нижер хӀурмат гьабун гьанире щварал, гьарила нуж къабул къиматал гьалабал, нижер хӀурмат гьабун гьанире щварал, гьарила нуж къабул къиматал гьалабал. ГӀумруда жаниб инсанасул букӀуна бищун рекӀеда чӀараб щиб жо. Дуда щиб творчествоялда жаниб? МухӀаммад, хӀакъикъаталда, гӀадамасул гӀумру бикьула лъайди, детство, школьные годы, студенческий заманги, ну, гьеб общий гӀолохъан лъечӀищха, и семейный гӀумруги. Гьеб гӀумрул жаниб бищун ракӀал чӀолел заман букӀун нилъеда детство. Гьел тӀаса лъикӀа заман гӀадамасул гӀумрул жаниб кидани букӀунаро. Ну, кӀуди гӀурахъалъ, студенческий заманалъги жоги рукӀарал смотралги, рукӀарал выступлениялги, конечно, гьел чанги рукӀан, гӀемер рукӀан конкурсалги, но гьезда гьоркьоса дида ракӀалдаса унарел смотрал руго, гьаб бакӀалда Махачкалалда гьоликӀа республиканский смотрал, щуайил классалда дун йигеха, гьениб бергьинеги бергьун, дуе дова женский школалда линейкалда, понедельникалъ линейка гьолеяхалъ, гьекӀалда дие гьеб наградаги кьун, нижер художественный руководитель вукӀана музыкальный, мунагьал чураги дакку цадахъ хвана нижер росу цоё, кутакалда цӀар рагӀара, кутакалда лъикӀа цее тӀуру машгьурав музыкант, композитор вукӀана ХӀусен-хӀажи, гьев лъаларев чи гӀемер ватиларо. Гьес гъещтӀаги рекӀине гьун, гьадаб нижер школалъул коридор чӀван эхедиги, гьеб наградаги кодоккун дун ячаркъо гьаб жакъа гӀадинан кидани кӀочон толаро. Гьелдаго цадахъ ракӀалс унарлъун букӀун дир «Мелодии и ритмы гор» передача букӀунан, нилъер РГВК-алсан, дагестанский передачалсан, гьениб бахъар гьеб передачаги кидани кӀочон толаро, гьеб букӀан студенческий заман. ГӀумруялда жаниб баркала кьезе, гьадинав лъикӀ кьезе бокьун бугеб? Дие тӀоцес иргалда баркала кьезе бокьун буго Нилъеда олха, цо-цо чиясул букӀуна божи дар, цо-цо чиясул букӀуна жинцаго развивать гьабураб дар, цо-цозул букӀуна наследственный дар. Ну, дица толха дие суал кьурахалъ, дур кисан щвар махщел дуил орах, эбелалъищ ахӀулев вукӀар, инсуцайищ ахӀулев вукӀара, мунагьал чуруматаги, гьезулги хӀал алжаналъе ккуматаги, гьезулги гӀадин киназулги. Эмен вукӀана дир хӀакъикъаталда, мунагьал чуруги, дакуда цадахъ хӀалтӀилевги, кечӀги ахӀули, гьаб жакъа къолда жани, нилъер радиолда, архивалдаги руго гьесул кучӀдул. Ну, гьесул наследственный щуматилха ди, дицаго гӀадинан дир вацасги ахӀула. Гьединанго яцалги руго ахӀули, но гъодин жив-жив чиясул семейный обстоятельствал рекъон букӀунарищха чиясул гӀумруги, дир гьадинса хъван букӀун мухъ гъозул гъодин батӀиса хъван букӀун матилха, жинди-жинди Аллагьас хъвар-къагӀилъулайищха жив-жив чияс дуниялги магӀишатги. Дие гьединго азарабго баркал кьезе йокьун буго, МухӀаммад, цо-цо чиясул букӀуна кечӀ ахӀизе махщелев чиясул, жиндир анищ щугили, только кечӀ ахӀизе тӀокӀ я семья, я гьаб доб жинди интерес гьечӀила, жинца кинабго телили, лишь бы кечӀ ахӀелъ гӀолойин он. БитӀарайцанани, ракӀбацӀцӀадго бицун йиго, дир гьедин цельги букӀинчӀо, дир букӀана цель, дир гӀумрулда жани берцина къиматаб адаб буги хъизам, гьединго гӀадлу буги, адаб буги, гӀадамалъе рахъарал воспитанный лъимал. Дица, дида айз кӀолха гьеб рахъалъ, дитӀаса талихӀ гьечиги ватиларо. Ну, музыкант росги ккана, эхала, гъосги хъван, дицаги ахӀун гьагъадинан анаха гъоб, гьоркьо заман изан кӀуди перерыв ккана, пока лъимал гьитӀинал ругегӀан заманалъ, лъимал гӀезолегӀан заманалъ, лъимал воспитать гьолегӀан заманалъ, лъимал цӀализе лъоли, лъимал определить гьолегӀан заманалъ дир кӀудия перерыв ккана, кӀудия сценалда концерт гьайзеги цогидалъеги, 45 сон барахалъ, звание щварахалъ гьун букӀана кӀудия концерт. ГьелтӀаса хаду, 2012 годалъ гьун кӀудия концерт ани Дом дружбиялда, гьедигӀанси заман гьоркьо изагӀан ана. Но букӀананиги, гӀадан гӀодо ккечӀилас нахъе, гӀодо вукӀуйн он бакӀитӀа чи, тӀаде вахъине гъоси захӀмалъуларо. Но гӀодо кканани чи, гъо чисе тӀаде вахъине кутакал захӀмалъула, щайгурелъул гъосухъе квер кьезе ккола тӀаде вахъин кканани. Гьединан дие бокьун буго баркала азарго кьезе дирго бетӀергьанчи МухӀаммади, дунги йичӀчӀун, дир адабги гьабун, дида цее хӀетӀеги лъечӀого, дие поддержкаги гьабун, кидаго дир гӀумрулъул нухда дида цадахъ гъищкун цадахъ вилълъар азарго баркалаго, Аллагьги разилъаги. Гьанже ди чанги час абула, гьикъизе кколила гьавураб гӀураб ракь. Щиб роцу, щиб район? Дида лъаниги дун, цабиц. Дун гьаюраб росу ккола Хунзахъ районалъул Хиниб росу. Баркала, сахлъи кьеги, Аллагьас дур творчество, дур гьагъаб. Баркала, МухӀаммад. Баркала. Дие гьединго ахиралда баркала кьезе йокьун буго дир росу жамагӀаталъе, гьез дие гьолщина поддержкалъе, дие кумекалъе, квербакъилъе чӀоли. Дие гьединго баркала кьезе йокьун буго дирго гьединан коллегабазе, гьудул-гьалмагъзабазе, азарго баркалаго. Я Аллагь, дир гӀадин киназулго ракӀалда рущине мурадалги тӀубаги. Сахлъи, рохел дуе. Сахлъи, баркала. Ай, рокъов чӀезе кӀола гьале. Къой, дун хьинчӀого, вай, рокъов чӀезе кӀола гьале. Рокьи кколеб рокьухъе, вай, щиб магӀарда батулеб? Рокьи кколеб рокьухъе, вай, щиб магӀарда батулеб? Дидани гьеб батичӀо, вай, жиндир кьалабал ракъ багьая. Дидани гьеб батичӀо, вай, жиндир кьалабал ракъ багьая. МагӀарда чанигицин чирахъ рокьи ккогеги, рокьуца керен цӀураб, цӀаялъ берал рухӀараб, дида лъана цо талихӀ, гьудул мун лъаралдаса, цинги бихьана гӀазаб, кинаб дуй гьеб бицине? Хирияв, хирияв, хехурал чӀадан чӀвазе, къоги ана мунилан, унеб буго сордоги. Хирияв, хирияв, хехурал чӀадан чӀвазе, къоги ана мунилан, унеб буго сордоги. Я гьаб дуниял гурхӀаяв, гурхӀуларев щай дида, гӀалхул чанги гурхӀила, дир хӀалалде балагьун. Я гьаб дуниял гурхӀаяв, гурхӀуларев щай дида, гӀалхул чанги гурхӀила, дир хӀалалде балагьун. ГӀумру кьеяв вокьулев, кьал ахӀулев щай диргун, гьаб дида бугеб гӀазаб дуда щай бихьулареб? Хирияв, хирияв, хехурал чӀадан чӀвазе, къоги ана мунилан, унеб буго сордоги. Хирияв, хирияв, хехурал чӀадан чӀвазе, къоги ана мунилан, унеб буго сордоги. Гьаракьуе къимат бугел, гьелъул рухӀи бихьичӀес, балагьаялъул бицунгел, балагьаялъ кӀал жемичӀес. Гьаракьуе къимат бугел, гьелъул рухӀи бихьичӀес, балагьаялъул бицунгел, балагьаялъ кӀал жемичӀес. ЧӀахъаги нилъер рокьи, рекӀелъан чвахулеб гӀор, кигӀан гьекъананиги, гьекъеч бусунареб асар. ЧӀахъаги нилъер рокьи, рекӀелъан чвахулеб гӀор, кигӀан гьекъананиги, гьекъеч бусунареб асар. Гьадица мун вокьулевлъи, лъидаго бицинаро, берцинал дур рагӀаби, дица мун гьущиларо, дица мун вокьулевлъи, лъидаго бицинаро, берцинал дур рагӀаби, дица мун гьущиларо, рикӀкӀадав вугониги, ургъи букӀинарони, цо дунги ракӀалде щун, мун гьимулевлъи лъани, рикӀкӀадав вугониги, ургъи букӀинарони, цо дунги ракӀалде щун, мун гьимулевлъи лъани. Хаган хутӀила.